بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай дувцаргда-кх Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьацца дола куцаш а, иштта мехкахоша хьадайта хаттарашта жоп лургда вай. Цу хаттара жоп дала вай студе венав дийша саг Исмаьлнаькъан Ӏийса. Ӏийса, марша воагӀалва, АллахӀа беркате долда хьа укхаза хьавар. Ӏийса, аз ма аллара, хӀанз вай шийна чухь дар РабиӀул-аввал бутт ба-кх, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу ваьнна бола. Хьалхара хаттар дар са из, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, къахетаме, кӀаьда-мерза хилар мел чӀоагӀа хиннад, из дувца вайна лоаца. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. وعليكم السلام, марша воагӀалва, Ӏала, Даьла раьза хилва хьона, укхаза кхайкавар. Ӏа ма аллара, Ӏала, вай хьа шийна чухь долчух еза я, мовлат бутт беза ба, мовлат бутт беза хилар Даьла Элчо бетта чухь ваь хилар да-кх. Эггара боккха бола къахетам ба-кх из. Хьа хаттара жоп луш Дала йоах вай Пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Дала оаха хьо вахийта ма вац, йоах Даьла Элчанга, Ӏаламашта, цхьан Ӏалама яхац Дала. Массадола Ӏаламашта къахетамца вахийта Пайхамар ва хьо. Хьо бахьан долаш къахетам баь Ӏалам да из, хье къахетаме хила везаш ва. Хьо наха хьокхам хургба, иштта оаха вахийта Пайхамар ва аьнна, Ӏаламнаха тафсир даьккхад цун, иззал къахетаме ва Даьла Элча. Даьла Элча ший чӀоагӀа къахетаме хиннав. Къахетам ба из дунен чухь валар, боккха къахетам. Дукхача Ӏаламнаха Пайхамар валар бусалба наха хӀара Даьла дин кхаъ бахабеш, еза хана чухь хӀаьта-вете, тӀаккха укх бетта чухь ваьв Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, цудухьа вай бусалба нах цох доккхал да, доккхал де дезаш да, хӀана аьлча боккха къахетам ба из вайна баьр. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, лаьтта букъа тӀа мел дола, сигална мел дола хӀамал Дала шийна дукха везаш вола саг ва. Дала ший цӀерах цӀи кхеллар Мухьаммад пайхамар мара вац, لا إله إلا الله محمد رسول الله, Даьла салот-салам-моаршал хилда цунна. Из сий долаш вола пайхамар ваь бутт ба ер РабиӀул-аввал бутт, е мовлат бутт вай оалар. ТӀаккха укх бетта чухь баьб-кх вайна Дала къахетам. Пайхамар къахетаме хиннав, ший къахетаме воландаь, Даьла Элчо дуккха хьокхамаш хьаеккхад. Кхыметтел хӀанз вай пайхамара къахетам мел ба аьнна аьлча, вайна хьокхам ба-кх пайхамар, Даьла салот, пайхамаро леладаьр леладе дезаш да-кх вай. Цо баьхьа никъ дӀабахьа безаш да-кх вай. Из мо къахетаме хила дезаш да-кх вай. Ну да. Даьла Элчано со ламаз де эттача, йоах, ламаз дӀаьхьа де эттача, сона бер делхаш хьахезача, йоах, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, лоацдора аз ламаз, йоах, хӀана аьлча, из нана сиха цу бера тӀакхоачаш, делхаш бера къахетам ба из боккха хьал. Вай дуккха хӀамаш бийцал, пайхамара къахетам мел дар аьлча, из жамаӀатаца латта ма хиннабий цу хана, кхалнах кхыча пайхамара ламаз деча хана. Даьла, из ламаз дӀаьхьа дукха дезаш хиннав, делхаш бер хьахезача тӀехьа, из ламаз лоацдора аз, йоах, сиха. ХӀана аьлча, из нана цунна тӀакхоачаш йолаш цу бера. Из хьоастадолаш, цо из тедадолаш. Пайхамар чӀоагӀа къахетаме хиннав. Иштта цхьа бадавех саг вера, йоах, пайхамар волча, Даьла салот-салам-моаршал хилда цунна. Из бадавий фуннагӀа ба аьлча, Ӏала, вайна ма харра да, акха Ӏарбий ба-кх уж, гӀомара аренца бахаш, инжий нах ба уж. ТӀаккха шоай заман тӀехьа бусаш хиннаб уж ханга, Ӏилма массадолча хӀаман, дунен чам болаш нах хиннабац, шахьарашка, городашка бахаш нах хиннабац, да, отрагашта, гӀомара аренца, инкалаш, газараш йоаржаш нах, цхьа чӀоагӀа инжий нах хиннаб уж. ТӀаккха царех Ӏарбий вера, йоах, пайхамар волча, Даьла салот-салам-моаршал хилда цунна. ТӀаккха: «Я РасулаллахӀ, Даьла Элча, хьогара цхьа хӀама дезаш венав со». «Фу деза хьона?» «Цхьа хӀама хьанна да». Цо аьнна долаш дола хӀама Даьла Элчанна далар, йоах, цу бадавийна, цу акха Ӏарбичо. ТӀаккха шийна ма даллинге пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, раьза вий хьо аз хьайна даьча гӀулакха, мел доккха хӀама дац Ӏа даьр, аьннад цо. Дехьа баш ба пайхамара асхьабаш хорзагӀа лелхаб, зихи лаьттаб, е пайхамар къамаш тӀа доккха хӀама дац Ӏа даьр. Сабар, сабар, аьлар, йоах, пайхамаро, шу дах хьалтовш бахьан ба цун, кхоз наьсар тӀаса де. Цхьаькха цо аьнна долаш дола хӀама дӀадалар, йоах, хӀанз вий хьо раьза, аьлар, йоах, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, дехьа венав вай. Ва со, аьлар, йоах, хӀанз раьза. Вале, те раьза вале. ДӀагӀо, иштта ший асхьабаш пайхамара къамтӀера баха, Ӏа аьнна къамаьл харцахьа кхийттар цар, цар новкъарло йир Ӏа аьнна. Цу хана чухь дӀавахийтав шоллагӀча дийнахьа пайхамаро асхьабашца вагӀача хана ший. Хьажал, аьлар, йоах, со сенна тара ва хой шоана, аьлар, йоах, пайхамаро. Даь къахка йодаш йола инкал, яд йодаш хилча, цу инкала тӀехьа ваьнна хьалаца хилча, да вода-кх, аьлар, йоах. Да инкала тӀехьа ваьнна водаш бӀаргавайча, да дехьа-сехьа бахаш бола, да хьанехк инкал къахка хьалаца, дерригаш дӀаарабаьнна, йига саг корзагӀа йоалл из инкал, аьлар, йоах. Да цунна тӀехьа узаш вола дас юхавийрза, ва нах, сабар дала шо, вай дерригаш тӀехьа дадаш, да инкал меттавоагӀаргвац, корзагӀа яьннай. Аз шуга гӀо эшаш хиннадале, да дар шуга, шо Ӏери, эй, сай инкал хьалоацаргьяр аз, сона хов, сай инкал йов сона, фу де деза хов сона. Шо деррига тӀехьа дар ка чӀоагӀа кхерар аьнна, и вужа тӀехьа дӀа а баьха. Да, аьлар, цхьа моллагӀа бутт, цхьа пучок хьаийца, дӀатӀаваха, иштта инкал юха бӀаргаяйта, хьатӀайийха, хьаста-хьаста. Иштта цу хьисапе ва со, аьлар, йоах, пайхамаро, Ӏалайхи ссалам. Шо ца кхеташ дукха хӀамаш хул юкъе ма лелха, аьлар, йоах, пайхамаро. Дукха нах хьестабеш, къахетам бе безаш. Аз хьанна ховш, аьлар йоах, аз со шелхана, со шоана юкъе ца эккхаш, Ӏийна валаре, оаш вугарза, аьлар йоах пайхамар. Пайхамара халахетар даьд. Оаш вийна валаре, уж жожагӀате гӀоргвар, аьлар йоах. ХӀана, Даьла элчанга хьадаь доккха хӀама дац аьнна, цу момента из валча, Даьла раьза воацаш хӀама дий, пайхамара духьал из мо къамаьл дар. Из ца дайтар духьа сахила. Пайхамара ший къахетам ба гуш баьккха. Шоага ца дайтар духьа, аьлар аз шоана, аьлар йоах. Оаш цига вийна валаре, жожагӀате гӀоргварза, аьлар йоах. Саха ма лелаш, аьлар йоах. Саг дӀакхетаве ха деза. Сагаца мотт бувца ха беза, саг къахетаме мишта хила беза. Адамий хьал тайп-тайпара, цун дешка яхар да Турпал Ӏало, Дала юхькӀай йойла цун. Пайхамара чӀоагӀа бола асхьабаш да-кх, Даьла элчано яхар да-кх цар дувцар. ЦӀаккха оаш наха хьехар деш хилча, оаш наха хӀама хьалдоаккхаш хилча, цу наьха хьал дайзий, цар мотт ма, цар мотт байзий ма хӀама ма хьехалаш наха. ХӀана, наьха хьал довзаш хьо веце, цар хӀама мишта эцар хьона ца ховш хилча, хьо мел кӀорда дийша вале а, адамий хьал хьона довзаш ца хилча, царца мотт вӀашагӀбоагӀаргбац хьа. Ӏа яхар кхетаргдац цар, е хьо фу ала гӀерт хац цар. Сона хов яхар пайда мишта да царна ховш ца хилча. Цун дешка цар уровне, цар меттаца, цар хьаькъалца, цу заман ханага хьажа иштта хилалаш яхар, иштта цу хиле пайда хургдац цунна. Адамий хьал довзаш хила веза, адамашта тарвала ховш хила веза, вай даьша къаьстта, мишта оал цар, гӀазкхий зря яхар дац. Хьанех, е наьха мотт ховш саг вар из оал-кх вай. Оал, дика саг ва, хьанех, наха тарвала ховш вола саг ва из, наьха мотт ховш вола саг, ираз долаш саг ва. Наьха мотт хьона ца хой пайда дац. ХӀана, бусалба дино хьайоах из, вай хьадувцар из да. ТӀаккха Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, боккха къахетам шийгахьа гуш боаккхаш хиннав. Иштта Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьан дийнахьа Хьасана, Хьусейна барт ца доахаш вар, ший йиъ къингаш ба-кх цун. Дукха безаш хиннаб пайхамара чӀоагӀа. Цу юхе АкраӀ ибн Хьарис яхаш, ибн Хьабис ва из, пайхамара заман чухь волча асхьаб ва-кх из. Из лаьттав, Ӏарбий цхьа инжи нах ма хиннабий, массахана Ӏадаташка, хӀамашка. Пайхамара цу ший йиъ къингаш барт ца доахаш бӀаргадайча: «Я РасулаллахӀ, итт воӀ ва са, цхьаннена барт баьккха бац аз-м», аьлар йоах цо. Ший яьлла цхьан, иштта, цхьа дика хӀама даьд аз. Вайга товш хӀама мишта да, ала гӀитта хӀокху ший, цхьа хӀама хинна хургда-кх цунна. ТӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ма аьннад яхь: «من لا يرحم لا يرحم», аьлар йоах. Къахетаме воацачунгахь къахетам бац-кх, аьлар йоах. Хьо инжи саг ва, хьо къахетаме саг вац, хьай берашта барт баьккха беце, хӀанз къахетам бац хьогахь, цхьа дарх саг ва, инжи саг ва, аьннад цо Даьла Элчано. Иштта хьо хуле, хьогахь хьона ба бац, къахетамара Даьла ма вий. Ӏа дувцаш дола къамаьл, ца доагӀаш къамаьл да хьона, ца товш къамаьл да хьона яхар да цун маӀан. Хьо къахетаме веце, хьоца къахетам хургбац. Бер пайхамара дукха дезаш хиннад, тора дӀадувлача хана хьоадара аз бераш. ЧӀоагӀа къахетам хиннад бер, тӀаккха ший йиъ бер, Хьасан, Хьусейн, хӀаьта дукха дезаш, чӀоагӀа царца ловзаш, цу ламаз деча хана цунга йихувш хиннаб, хийла из Хьасан, Хьусейн бераш хьатӀадаьхке, пайхамар сужуде вахача цунга йихийжи, и тӀера Ӏалигаца кхераш, юха хьал ца верзаш ваьгӀав, иззал дукха дезаш хиннад цунна. Ший бераш хиннад, наьха бераш хиннад, мичахьа бер бӀаргадайча хьоасташ, кӀалдиса бӀаргадайча цунна дог тедеш, бо бӀаргадайча, наха гӀо де оалаш, ший хьоасташ, из човхаш ца дайташ хиннав пайхамар. Ший чӀоагӀа пример хиннай пайхамар, ма къахетаме хиннай бусалба наха, вӀаши хиннав. Пайхамар эгӀазухаш хиннавац, пайхамар наха сардамаш доахаш хиннавац. Вай хьалха хьехамашка дукха керда даьхар из, хӀаьта из хаттар хилара, пайхамара къахетам хилара, вай дувцаш яр хаттар доландаь, цхьаькхаза керда доаккхаргда вай. Даьла Элчан хинна дола къахетам вай дийцадар, из случай сов дукха хилча. ХӀаьта Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу кераста наха шийна тӀой детташ, хӀамаш етташ, верриг дегӀа вохавеш, пайхамар цхьа цу хана цунна уллув хинна волча Зайд ибн Сабит яхаш вола асхьаб, пайхамара духьала хьалхашка гулаш, тӀехьашка гулаш, цунна тӀой тӀадеттар тха ший дегӀаца пайхамар лоравеш, дӀа цу наха байда-байда ТӀайф яха метте хиннад из бакъда. Лоаца дувцаш да яхаш. ДӀа хьустар баьнна, Ӏохайша багӀача хана цу пайхамара асхьаб: «Я РасулаллахӀ, чӀоагӀа ийрча ваьккхар хьо цар, хьажал. Во нах ба уж. ТӀой деттар хьона, Ӏа аьнна хӀамаш дарий царга? ХӀай пайхамар хилар мара, жазмал бага ма гӀертар, хьа сий динза цар бераш арадаьха, шоаш тӀехьа шохарч етташ, тӀой детташ, пархе хьа дегӀа тӀа цӀийнаш Ӏоухташ, хьо ийрча ваьккхар цар. ДуӀа де царна. ХӀалакбе алаш Дала ма аьннадий вай пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, со Дала сардамаш даха вайта вац аьнна. Со Дала къахетамна вайта пайхамар ва. بل بعثت رحمة للعالمين, Дала бокъонца къахетаме пайхамар ва хьа вайтав со. Мишта оал наха, сардамаш мишта доагӀаш, мишта оал наха, вазан де хӀалакбе аьнна. Уж хьаькъале бац уж, кхетац уж. Со пайхамар волга бокъонца дегаш дӀадиза, из ховрий-м леладергдар цар, шоай жахӀилий хилара, шоай хьаькъалаш лоаца хилара. Шоаш бокъонца болх ца бовзандаь, иштта дарх ба уж, цудухьа кхетадаьд цо, хӀай вазан де, АллахӀумма аьнна дуӀа дергда пайхамара, нийсбелахь аьнна. Иштта къахетаме хиннав пайхамар. Шийна зулам деш, шийна цар човнаш еш, шийна цар каетташ, Даьла сардамаш доахаш. ХӀалакбе вазан Даьла. Декъаза бахаш меха дац пайхамар. Со Дала къахетаме вайта пайхамар ва. Дала хоаставаьв из. Къуръан чу вай пайхамарал чӀоагӀа ка мел хо Дала боккъал хьол тӀехьа къахетаме волаш. Кхы саг вац цунца лаьтта букъа тӀа дӀавахийта, йоах Дала. وإنك لعلى خلق عظيم, хоза гӀулакх тӀехьа ва хьо, йоах Дала. Иштта вайта пайхамар ва из. Из вац, дехьа-сехьа сардамаш доагӀаш, наха куралаш е, сонталаш е, дуӀаш де, нах хӀалакбе яхар дац пайхамар, къахетаме хиннав, чӀоагӀа къахетаме хиннав пайхамар. Цудухьа цо хоза дуӀа деш хиннад, хоза ловца боаккхаш хиннаб, вайга иштта хила аьннад. Вайна масал да-кх цу хьакъехьа, деррига да. Даьла элча эггара хьалха вайна масал да. Даьла раьза хилва, Ӏийса, баркал. Ӏийса, хӀанз Ӏа хьоахадаь ма дарра, Даьла Элчан цун къахетам хиннав-кх бусалба нахаца а, кераста нахаца а, хӀаьта дукха халонаш жайнай-кх пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀанз Ӏа цхьа моттиг хьоахайир, цу ТӀоифе ваха, из моттиг, цхьацца моттигаш, хӀанз лоацца зердига йийца дагадоац вай укх программе, цхьацца моттиг хьоахае вайна пайхамара, Ӏалайхи ссалам, лайна йола халонех. ХӀаьта, Ӏала, из вай хьалхара хаттар чакхдоаллалца цхьа ши хӀама Ӏотта, пайхамар-м оакхарашца а къахетаме хиннав, хьайбашца къахетаме хиннав, хьал адамаш чӀоагӀа ха деза. Даьла Элчано цхьан дийнахьа Ӏехаш йола пхьадаш шийна хьахезаш, бераш тӀой детташ йоайий, ма йоайийлаш, тасбихь йоаккхаш я шоана, аьннад. Даьла Элчано инкал хьаста моттиг я, къамаьл деча хьисапе вай ца кхетадой, ялхаш лаьттай из инкал, бӀаргех хий Ӏовхаш. Цун да араваьлча, низ хӀама боагӀа хьона. Ший бокъо йоацачо мухь тӀабехк йоах хьона, дика хьажа яхаш, Мадинате ансарах саг хиннав из пайхамара, инкалца, иштта ма йоах инкал, аьнна, кхы ма дийла, хьайбашца къахетаме хилалаш, аьннад. Кхы меттел циск готта даь йолча кхалсаг ара ца доалийташ, хӀама шийна хӀама лаха, Даьла Элчано хьал циск бахьан долаш жожагӀате хургья из аьнна моттиг я. Вай из аз сенна дувц аьлча, пайхамар адамашта меттел, хьайбашта, кхыдолча хӀамашта, массадолча хӀаман къахетаме, иштта къахетаме хиннав вай Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀаьта хӀанз Ӏа шоллагӀа дола хаттар, Ӏала, малагӀа халонаш лай, халонаш-м вай дӀадийца дӀадоаш дукха хургья, хӀаьта цхьацца дола хӀамаш хьоахаде да вай. Цхьан дийнахьа Даьла Элча Мадинате Ӏохайша вагӀа, Ӏохайна вагӀача ший асхьабашца цхьана, цхьа бусалба наьха хӀама тоаденна, Даьла къахетамца. Цу хана цу юкъе пайхамара асхьабаша: «Я РасулаллахӀ, иштта, хӀай бусалба дин доаккхача хана, хӀай бусалба дин кхайкадеча хана, хьайна Ӏаткъаш хинна дола, хьайна новкъа хинна дола хӀама, хӀама дувц тхона», аьлча, Даьла Элчано дийца хӀамаш да цига цхьаццадар. Эггара халагӀа дар сона, аьлар пайхамара, со ший пайхамар хинна Макка дин кхайкаде со волавеннача хана, сай даь-воша араваьнна Макка, е са веший воӀ Мухьаммад тувлавенна саг ва шоана, е жинашца цхьана тайна саг ва шоана, укхунга ла ма дугӀалаш. Укхо яхар хьа ма эшалаш, бозбуунчал леладу шоана укхо яхар. Арахьара Маккара хьачуухаш болча наха духьал ухаш, со вувцаш, са даь-воша ва, наха юкъе со кхайкача чӀоагӀа хала дар сона, пайхамар. Ший цӀен саг вувцаш хала ма дий из. Ну да. ЧӀоагӀа хала дар. Иштта хала дар сона, аьлар Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьан дийнахьа КаӀба юхе ламаз де со дӀаэттачул тӀехьагӀа, цу къурайший тайпан нах, кегий нах хьагулбаь, царех цхьанне тӀера шийна апа Ӏо а яьккха, муш хьисапе хьакорча а яьккха, къамага хьачутесса Даьла Элчано, къаманаш Ӏайда Ӏогора вахийтар со, аьлар Даьла Элчано, حتى يسقطوا على ركبتيه, дог гӀалдаьннад пайхамара, Ӏогора ваха дӀахийцад со. Берригаш бела-белаш, хала дар сона из, аьлар, хьа кабо наха бӀаргагуш хиннад. Иштта хала дар сона, аьлар Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, КаӀбе со суждане ваха воаллача хана, цу мушрикинаша, цу шийга кхоачарагӀа болаш бола нах, къурайший, цу Маккара кегийча наха, хьатӀабаьхка, букъ бахьал, букъ бузза, инкале чураш ӀотӀаехкар сона, чу елаш тайпа ӀотӀаелар сона. Иштта хала дар сона, аьлар Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цар чураш тӀаехкача хана, да, йоӀ хьатӀаена, ший йоӀа бӀаргагуш, пайхамар хьагӀатта могаш хиннавац, хӀана аьлча пайхамар меца хиннав, гӀийла хиннав дегӀа. МасхагӀа готта ваь хиннав, тӀаккха суждане ваха Даьла Элча воаллача хана, Ӏалайхи ссалату вассалам, инкал йоаккх ма йий, цун чура ӀотӀаиллачул тӀехьагӀа, хьалъайвала ца могаш висача хана, Зайнап йоӀ хьатӀаена цунна, ялха-ялхаш, ший даьна тӀера чураш дӀа а йоахаш. Иштта хьалгӀаттар со, йоах Даьла Элчано, Зайнапга аьннад цу хана. Зайнап, хьо ялх ма ялх, аьннад, хьай да тувлаш волаш кора воагӀаргва цар. Хинна хиннав. Цу хӀаман шеко яц. Иштта хала дар сона, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьан дийнахьа Макка хьажцӀа со гулбаккха хьавеча, укх къурайший тайпан кегий нах, Маккара кегий нах гулбаь, пайхамара юкъе дӀаоттаваь. ДӀа хьатувсаш пайхамар, дӀа бургас ловзаш мо. Хьо ва ер, дин кхайкаде воалл, хьо пайхамар ва яхаш, яхаш. Со цар кхестача хана цу гона юкъера ара ца воалийташ, Абу Бакр Сиддикъа бӀаргадайна. Татта Абу Бакр Сиддикъ цу гона юкъе чуваьлар, фу яхар ва Маккара кегий нах? ВӀашагӀтехьа доацаш нах да шо, хӀана кхеставу шо? Укхо са Даьла АллахӀ ва ма мича вахар? Шоана фу даьд укхо? Фу бала ба хьажа, аьнна. Из сона тӀаэттача хана со вита-вита Абу Бакр Сиддикъа лата эттар уж, йоах. Латар мел хиннад аьлча, мержа мичахьа йоалий, бӀарг мичахьа боалий, лерг мичахьа долаш, цо сурт дӀатӀаваьккха, со венна мотт дӀабахаб. Дог гӀалденна вийжа хиннав из. Цига ший чу вига Абу Бакр Сиддикъ, ший хьаметта ма венге, эггара хьалха ший хьаметта воагӀаш Даьла Элча мичав аьннад. Даьла раьза хилва цунна, къонах саг хиннав из. Цунна юхе яхаш йола цун нано: «Фу яхаш ва, Абу Бакр, хьо Даьла Элча мичав ма яхий, хьо вала дӀагарга кхаьча саг ма вий, хӀанз ма хӀамаш кхийтта хий мел деза Ӏа, хӀама кхалла еза Ӏа, са дӀакхайна, валлахӀи, из пайхамар цӀа бӀаргагулца хий гӀулакх Ӏаш ма бац из», аьнна. ТӀаккха хьона дӀаваха могаш хиннавац Абу Бакр Сиддикъ. Цхьан шин сага хьалаьцна ший дехьа-сехьа Даьла Элча волча вахар из. Даьла Элча волча дӀачуваьлар из, Даьла Элчанна бӀаргавайра, Даьла Элча вийлхар йоах бӀаргавайча. ХӀана, цун сурт ер йоах я бат. ТӀаккха пайхамар вийлха ма вийлхар Абу Бакра новкъа хиннад, хьо велха веза хӀама дац, аьннад Даьла Элчано. Ма велха, я РасулаллахӀ, сона хӀама даь дац, хьо фу деш ва хьажа венав со. Иштта дика къонах хиннав Абу Бакр Сиддикъ. Элчано новкъа дар цунна аьнна, цу хана низ хиннабац царца. Пайхамара хиннадац цунна дӀа хӀама. Кхыбола асхьабаш цунна тӀаотта, хӀана аьлча эггара цар гӀаддайна ха хиннай цу моментагӀа. Цхьаккха тайпа кӀезига мара бусалба нах боацаш, вуврий низ болаш бола, цхьа шоллагӀча тӀаотта лоархӀаш ца веза. ТӀехьа дукха ха яьлча, турпала Ӏалага да лоьхкӀе йовлар цунна. Даьла Элчан гонахьа лелаш бола ма хиннадий шо масха, шоана юкъе эггара майра малув аьнна, турпала Ӏала цу хана аьннад Абу Бакр Сиддикъ вар аьнна. Из сурт, хӀанз вай дийцар, дувца дийцар, бакъда Ӏала цу хана зӀамига хиннав хана. Цу хана пайхамарца го баь, дехьа-сехьа лаьттаб, еш бӀаргагуш хиннаб, дӀатӀабаха бухьаш хиннабац цу хана. Цунна дӀатӀаваха Даьла Элчанна тӀаотта ваьхьар Абу Бакр Сиддикъ мара вацар аьнна. Абу Бакр Сиддикъ эггара майра вар. Из хала дар сона, аьннад Даьла Элчано, иштта хала дар сона. Иштта хала дар сона, аьннад Даьла Элчано. Ӏутба яхаш вола цхьа во саг хиннав, Абу ДжахӀала доттагӀа хиннав из, цун доттагӀа хилча хургвар из дика. Цо пайхамар, цхьан дийнахьа тӀа из хьоаваьча тӀа нах латта пайхамара дӀахьож, витал ше из. Атбар ва из, аьннад цар. Ӏарбий Ӏадала атбар яхар, наследие йоацаш вола саг, маӀа бер ца лоархӀаш доацаш вола саг, цар тӀехьа беттам цар уже дӀахо дӀа тӀехье хургья. Атбар ва из. Укх сахьате къа а венна, лергва цунга, маӀа хӀама яц хьалкхувргйолаш. ХӀанз оаш витаре, оаш айваьв из. Из бусалба динга дӀагӀоргдац, цунна маӀа хӀама яц, цар пайхамара новкъа хиннад атбар яхаш. Шийна тӀехьа етташ, Ӏарбашта юкъе чӀоагӀа во хиннад из. МаӀа бер доацаш вола саг. Даьла Элчан йиӀий шортта тӀехьа хьаяьннай Даьла мукъалахь. По сегодняшний день. Цига из Дала: «إن شانئك هو الأبتر», аьнна, Къуръан аят дестад вайна. Кховсаре. Атбар ва хьона, йоах Дала, хьо атбар ва яхар. Из тӀехьа йоагӀаш дӀаваьннав, Дала юхь мача ваьккха. Ший тӀехьено декъаза ваьккха. Элчан тӀехье къематди хьадаллалца беркате йолаш бусалба наха, беркат болча ахӀло бола дӀаболхаш латт. Из чӀоагӀа хала дар сона, аьннад. Иштта хӀанз вай лоаца цхьацца хӀамаш хьалаьцача, атта хиннадац пайхамара, дукха тӀехьабеттамаш беш хиннаб. ХӀанз вай дувцар-м 100 дакъа, цхьа дакъа дича дакъа доацаш, иштта хало дийцар доацаш. Но из ший пайхамаро, ший халахетараш хьадийцар из. Иштта цу хана аьннад-кх из пайхамаро: «О, Маккарча наха са готта де, тӀехьавала саг воацаш». Из, то вай вийца волча Зайд асхьаб шийца хьаийца. ТӀаифе вахар со, аьнна, цигача наха иман дулларгдар хьо, тӀехьабала нах хургба ма бар сона, аьнна. ТӀаккха ер Даьла Элча дӀакхаьчачул тӀехьагӀа, вокхар Маккара къурайший нах тайпано, из воагӀе, цо яхар ма делаш, хабар даь хиннад уже кӀал. Хабар даь хиннад. Эккха йолаш маьнга, цу кӀал кхо аьла вар йоах цу заман, кхоъ хиннад ший командовать деш. Хьа шоай тукхамашка хьажа хиннаб бакъ уж. Кхо аьла хьалхашка Ӏохайна пайхамара дӀатӀабаха, царга къамаьл де волавенначул тӀехьагӀа: «Оаха хьо пайхамар волга бакъдолий, тхо Ӏохайша дагӀар дар», аьнна, цхьанне шоллагӀчо: «Хьо хьайцӀан КаӀба Ӏотоссавенна улле, хьо пайхамар волга оаха бакъдергдац», аьнна. «Малейкаш кхаъ бахьаш хьо доагӀа, фу хургда хац», аьнна, кхоалагӀчо: «Хьо пайхамар волга тешац», аьнна. Ай, со пайхамар волга со ца теше, аз яхар оаш дийце, цхьа дехар дар са, аьлар из Даьла Элчано. МалагӀа дехар? Со укхаза хиннав цу Маккара наха ма хайталаш, къурайший наха, бале баббаш. Де из а кхоачашде ма дац, пайхамар юхе латташ бӀаргагуш, дӀакхайка, зӀамсаг хьавийха, дӀавале говра тхай, Макка дӀакхаьча, шин тайпан саг хьакхаьчав, иштта фу дувц хац хьона, аьле, пайхамара футтарен ду цар. Пайхамара бӀаргагуш из саг дӀавахийтар йоах цар Макка дӀаала. Ай, шоллагӀа дехар кхоачам мишта дар йоах, зулам доацаш мукъа дӀадахийта тхо, аьлча. Из даь дац, цу хана тӀой детташ арабаьха, бераш хьалха доахаш, ТӀаифера нах. ТӀехьа кхалнах бой, ма тӀой детташ, пайхамар араваьккха. Човха уж, еррига цӀий Ӏовахийташ, цу хана байт бахаб уж цигача. Из момент яр вай хьалхийца. ХӀаьта сардам баьккхабац царна пайхамара. Халонаш дукха хиннай, иштта цу халонех, хӀаьта Даьла Элча хало луш. Пайхамара асхьабаш мецал, тӀемаш, харц хӀамаш, йоахараш, дукха хӀамаш хиннад пайхамара уллув. Ший цӀен нах эггара чӀоагӀа леташ хиннаб пайхамара, моастагӀал деш хиннаб, новкъа хиннаб, царна юкъе кхалнах хиннаб, Абу ЛахӀаба сесаг, «تبت يدا» яха сурат вайна хьамадоагӀа. Массахана пайхамара къоастал хьавоагӀача хана, Даьла Элча къоасталаш кӀалтӀувсаш, цӀур юкъе бехкаш. Цу даь хӀама дувцаш, наха гоама гӀерташ, байташ йоахаш, чӀоагӀа ийрча воахаш хиннав цу пайхамар, чӀоагӀа хала хиннад пайхамар. ЧӀоагӀа цу кхалнаха, цу кхалсаго чӀоагӀа ийрча воаккхаш хиннав пайхамар. Цхьа мо стихотворени язъеш. Цхьа къоасталаш дувцаш, кога яха къоастал яха, Мухьаммада саг дӀаволавенна, цхьа дагадоацаш. Цхьан дийнахьа Даьла Элчано из кӀордадаь, валлахӀи, фу лоалахо да оаш, соца леладер, аьннад. Фу яхар оаш сога, фу даьд аз шоана, аьнна. Цхьа Ӏайша къоасталаш кӀалдехкаш да шо. Вокхар нувхаш ӀотӀавахийта оаш. Фу лоалахо да шо, малагӀа моастагӀа да оаш соца леладер? Мишта Далла духьал даха шо? Фу даьд аз шоана, аьнна, пайхамар иззал готта хиннав цар. ХӀаьта са а тохаш, хьавенав-кх Даьла, Элча иштта чӀоагӀа хилара, Дала чӀоагӀа ваь хьавайтав, пайхамара асхьабаш чӀоагӀа хилара, тахан бусалба ди вайга хьакхаьчад. Иштта хало баьккха бале, вайна атта кхаьчай. Иштта Даьла къахетамца. Бакъ халонаш дукха хиннай пайхамара. Даьла раьза хилва, Ӏийса, баркал. Дала цу пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, диканна кхоачашдолда вай, кхоана доагӀача къематдийнахьа цунца вӀашагӀкхетар хулда вай. Амин, амин. Ӏийса, хӀанз из пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьацца дола куцаш ма дарий вай хьоахадаь, тӀаккха программе тӀехьара чакхйоалаш, цхьа бусалба йиша хьадайта цхьа ши хаттар дар укхаза, цар лоаца жоп доацаш чӀоагӀа бакъахьа хетар сона, хьалхара хаттар дар цо хьадайта, декъаш ламаз деча хана, масала, декъаш аьнна нигат де деза са йоах, е ма ва иштта, масала, делкъа ламаз деча хана, делкъа ламаз аьнна дӀадийхка хьадича, декъаш хьадаьр санна хул из, из белгалде вайна. Даьла Элчангара Анасагара хьадена, Даьла Элчан хьадис да-кх: «من نسي صلاة فليصل إذا ذكرها، لا كفارة لها إلا ذلك». Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи салам, Бухаре чу хьадис да из хьадоаладаь. Вай диъ мазхӀабах ижмаӀ хиннад, цхьаккха шеко йоацаш, диса ламаз хьаде дезаш хиларга. Къазаъ салат оал цунах. Вай гӀалгӀай Ӏаьдала таржам дича, вай Ӏаламнаха товр денз къахьийгад цу хьанна, декхаш яхар хул цунах. Декхаш хӀана хилац? Дала «أقم الصلاة» аьнна, бусалба наха хьа аьнна, ламаз оттаде аьнна, парз даь хьона дӀадилла хинначул тӀехьагӀа кхоачашде дезаш ва хьо из. ТӀаккха укх хьадисо вай Ӏодийцачо хьахайт, «لا كفارة لها إلا ذلك». Цу Ӏадата ламаза когаметта кхы хӀама отт, кхыдола хӀама, то есть кхы йола Даьла цӀагӀа яьккха, е сагӀа денна, е хӀама даь, диса ламаз восстановить де йиш яц, дац цунна йоах выкуп. «إلا ذلك», из ламаз ва, то есть из юха де дезаш ва. Юхадерс мара. Юхадерс мара. Цудухьа аз нигат дир декхаш, диъ ракаӀат парз делкъа ламаз де. Из цу нигата нийса да, иштта ала дезаш да вай меттала. ХӀана, къазаъ яха маӀан декхаш да. Вай даже словарь хьаийцача тӀехьа совершать, возместить яха маӀан доал цунах. Декхаш да из. ТӀаккха цхьаволча саго, вай хьалха дийцар из, декхар ала йиш яц, ала йиш я декхар хӀана дац, да парз даь хьона тӀалаттача тӀехьа, тӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «والدين لا يسقط إلا بأدائه». Шун декхар хӀама дӀадаларца мара юха метта оттац шоана. Шун декхар ламазал чӀоагӀа декхар дац. Из юха восстановить мишта де деза? Из ший из ламаз юха хьаде деза. Ӏаламнаха нагахьа санна саг вицвенна хайхай-кх ламаз, вицвенна. Е вижа уллаш. Вижа уллар яхар вай нийса кхетаде деза. Массахана Ӏа безам болча хана, делкъа хана вижа уллаш, цӀаьхха хул саг цӀи волча хана, просто нагахь вац де. Цу мо сага или цхьа хӀама вицвенна ламаз хетта. Цо юха дергда, шийна хьадаг ма дийхьанга. Е, аз ламаз мишта? Цунна къа дац. Къа дац. А ховшшехь ха яхийта йолаш вола саг вий, ховшшехь, кхыдола хӀама хьалдаьккха, цо юха ший ха хӀама восстановить дергда, декхаш. Амма бакъда цунна къа хургда аьнна Ӏаламнаха. Ха яхийтара къа хургда. Из вицвенна хьо вале, ховшшехь Ӏа даьдар, шаккхе юха де дезаш ва из ламаз. Декхар да из юха дар, декхаш аьнна дӀа а дехкаргда цар. ХӀана вай ма аллара. Кхы Дала хьакъ со кӀоарга ваха везаш, уйла е езаш хӀама дац. Ламаз юха де дезаш да, цун когаметта цхьа хӀама оттац. ЦаӀ дале цаӀ юха дергда, бӀаь дале бӀаь юха дергда, Ӏадиса. Хьадаг ма дийхьанга хьаде дезаш ва. Ӏуйра ламазга хьежа везаш вац хьо, делкъа ламаз де, хьане цунна ха дӀаяхай, ха дӀаяхай. Из любое время хьаде, дӀадиса ламаз. А хьай настоящий, текущий хьа ламаз хьай хана чу ма де йиш яц. Амма бакъда диса долаш дола ламаз, из аз нигат дар декхаш, масала, диъ ракаӀат парз делкъа ламаз де. Кхыдар дале, кхыдар де. Иштта цу вайна хьаденна дола хаттара жоп луш лоацца аьлча, хьаде дезаш ма дац. Хьадийца, масала, дегахьа нигат хиннад цун, декхаш дар хов цун ламаз, амма бакъда меттаца хьааьнна дац цо декхаш аьнна. ТӀаккха кхоачам хувц. Кхоачам хул. Дегахьа, керта да, дегахьа нигат ца хилча, меттаца дӀааьнна дале пайда дац. Амма бакъда дегахьа нигат долаш, меттаца дӀа а оалаш, лергаш дӀахьош дола хӀама дий, кхо хӀама кхоана тешал оттаду-кх, суннат да-кх хьона. Оттаду. ЧӀоагӀа дика да, икърар бил-лисан яхар дика да. Ну, керта да, дега чу хила деза, къамаьл дац. ХӀана, аз хӀана яхар аьлча, укх йишо дукха йолча хана декхаш ца оалаш, амма бакъда ший декхаш ламаз дерг ховш хиннай, из нигат цун дар, алхьамдулиллахӀ, кхоачам болаш да. Из кхоачам болаш да. Из цаӀ иштта из ламаз хьадича, Дала мукъалахь, цунна кхоачаш хургда, цунна хургда, сона хургда, бусалба наха хургда. Ну, хьаде деза. Шеко яц цунах. Даьла раьза хилва, баркал. Цхьа хаттар дар, Ӏийса, цу бусалба йишо дайта барт хоаттам эцача хана, цу каш чухь эггара хьалха хьога Мункар-Накир дена цу хӀуг ду кхаь хаттара жоп товр мишта кийчо веза, кийчам бе беза, цох лаьца дувца вайна орца. Фу хӀама хоаттаргда цо? Барт хоаттам яхар эггара хьалхара ди да-кх, хӀанз кхаччалца тӀа къематди цунна хьавоацаш дола ди да-кх лахьта. Барт хоаттам эцача хана малагӀа хаттараш хургда, экзамена мо билеташ ийца вай керттало йиш йоларе-м атта дар из, кхац вайна. Амма бакъда дунен тӀа мел йоаккхаш йола ха йий, Даьла Элчано «مستعد للموت», кийча хиларах валара аьнна. Вай даиман кийча хила деза. Эггара хьалха хьога хоаттар, хьо бусалба вий, бусалба саг вале хьо гучадаьнначул тӀехьагӀа ламаз да-кх, марха да-кх, Даьла Элча ва, Даьла Элчан никъ ба, хьанал хьарам да, дукха хӀамаш да хоаттаргдолаш. Вайна хьа именно е хаттар дола жоп ха, Далла лайначун атта хургда, Далла бусалба ма вар сага атта долча хана. Хьа во хӀамаш совдаьнна дале, барт хоаттам Ӏаткъаш ницкъ хургба, хьо бӀеха саг вале, Даьла раьза воацаш вале, ираз дайна хургва, вӀалла йисте баргбоац. Дала лорадолда цу балха. Цудухьа массавола Ӏалам саго цхьатарра жоп денна цу хӀамана, Даьла Элчан багара хьаденна, эггара хьалха каш чу хургдола хаттар ламаз да. Ламаза кийча хилалаш, ламаз цӀена делаш, ламаз лораделаш. Шуга эггара хьалха хоаттар ламаз да шуга. Цу ламаза шун жоп дала вӀаштӀехьадоале, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀахо дарж-м атта хургдар шоана. Ламаза вай кӀалхардала вӀаштӀехьадоале, жоп дала, фу яхар да из? Хьо хьай ханахьа ламаз деш хинна вале, Эцаргахьа хьо цӀена хинна вале, дергахьа хьо цӀена хинна вале, лорадеш хьо хинна вале, вӀашагӀ хьо хинна вале, хьай ханахьа хьо деш хинна вале, жамаӀатаца хьо деш хинна вале, ламаза, алхьамдулиллахӀ, дика ламаз, дика лай вар ер Дала. Далла Ӏибадат да ха йохийташ вацар ер. Ха яхийта яле, дехке ваьнна восстановить деш вар ер, ламаз цӀена леладеш вар ер, ламаз ха йохийташ вацар, ший ханахьа хьадеш вар ер, жамаӀатаца деш вар ер, аьнна, цу малейкашта Дала хьатаптар долаш ма дий из. Цунах из экзамен, из вопрос вай чакхдала вӀаштӀехьадоале, пайхамара хӀама аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀахо дӀадар атта хургда. Даьла къинах цо дукха хӀамаш хоаттаргда. Хьа лоалахо хоаттаргва. Хьа да-нана хоаттаргда. Хьа сесага дезал хоаттаргба. Мишта вар хьо яхаргда хьога. Массахана из мишта бар яхаргда. Ӏа фу дир яхаргда. ХӀара саг яхаргда из. Тхо цхьа вац кхычунга аргда иштта. Цудухьа вай хьехам беча хана каст-каста хьоадо-кх из Хьасанул Басрийчо даь къамаьл. Хьасанул Басри, АллахӀ ший раьза хилва цунна, табиӀинашка Ӏалам саг ва из. Ший муридий тоаба йолаш, шайх волаш, овлияй дакъа долаш, Ӏалам саг волаш хиннав из. Дукха беркат шийгара хьадаьнна саг ва из. Цхьан дийнахьа кашамашка саг дӀаволалуш бар йоахаш, Хьасанул Басри волаш. Кашамашка саг Ӏочу а вилла, лахьта дӀачу а вилла, то есть лаьтта Ӏочухьакхаш болабенначул тӀехьагӀа, цу Хьасанул Басрийчо шийна юхе латташ болча ший муридашка, ший бусалба вежарашка: «АхӀа, хӀанз из гӀоттавергва, — аьлар йоах, — фу аргда?» — аьнна хаьттача цу саго. Мишта хургда цун хьал, аьнна. ТӀаккха цунна юхе латташ болча цу муридашка, бусалба вежарашка: «Э, шайх, тхона сийнахьа хов, Ӏа Ӏаламнаха хьадувцачоа цӀа мукъа, Везан Даьла, ший веннар кховдадда цунна, кховдаддарга шеко яц. Дунен чу волчул чӀоагӀа хьаькъал долаш хургва йоах, цу чу хьагӀоттаваь волаш вола саг каша чу. Со мехкарий хьо? Ший дӀавелла дӀаболхаш бола нах бӀаргагургба. Мухь беттаргба цо. Со, эй, со дийна ва шоана. Со вута-вута ма долхий шоана, лаьтта Ӏочухьакха, воша вар, да вар, гаргара саг, бӀаьшта нах дац чу яхаш, мухь дӀаухаргба йоах цо. Хьаваккха со яхаш. Ваккхаргвац. Иштта хьаькъал хургва из. Вуха вахийта цо, Везан Даьла, тӀаккха ший веннар гучадаргда цунна. Ай, са-м ламаз ма дарий кхоачашде дезаш, са-м марха ма дарий диса, са-м сагӀа ма дарий дала дезаш, са хьанах ма варий къам тӀера ваккхий, Везан Даьла, юха вахийта со, юха вахийта со, аьнна, мухь беттаргба йоах цу саго. Хьасанул Басрийчо: «ВаллахӀи, из юха ма воагӀаргвац шоана», — аьлар йоах. «Хьажал, — аьлар йоах, — шо дийна да шоана. Шо хӀанз дийна да, шун аьттув ба шоана цига жоп дала, кийчдала. ХӀанз дӀа мишта кхаьчадий шо, йоах. Шоана ца шун хӀанз, йоах. Ӏа из ка юха воагӀаргвац, аьлар. Цига дӀачукхаччалехь, укхаза юха цу мухь беттаргбоацаш кийчлелаш». ЧӀоагӀа хоза жоп деннад цо. Пример чӀоагӀа из хьокхам ба бийций. Цудухьа из вай бусалба ма вар сага ховчий, Ӏочувижача тӀехьа, юха вахийта валар со, Везан Даьла, ламаз де, кхыдар де, са-м дӀадала дезаш наьха декхар ма дарий. Аз-м тийша болх ма баьбарий наьха, аз хӀама молаш даьдарий наьха, аз доацар ма дийцадарий. Аз из бахьан долаш Ӏазапе хургмий со, жожагӀате хургмий со, мухь дӀаухаргба кхалчунга, маӀачунга. Э, валлахӀи, Даьла, цига чу вошта мухь дӀаухаргбоац, тахан дийна долча хана. Э, декхар вошта тӀера даха деза вай. Вай метта доал де деза вай, вай Ӏибадат де деза Далла. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, укх метта доал деш вола сага, ший ханахьа ламаз деш вола сага дош ма лу аз, ялсмале ма йий цунна, аьннад, хьал мел атта хӀама да, цхьан оагӀорахьа. Ший метта доал деш, ханахьа ламаз деш вола сага ялсмале хургма аьнна дош ма лу аз, йоах. Цул атта хӀама дац цхьан оагӀорахьа, цул оагӀорахьа, цул хала хӀама дац, хӀана аьлча хьона хи шайтӀа да, иман да. Метта доал де вӀаштӀехьадалац вай. Даим йоахараш да, гӀийбаташ да. Ламаз ханахьа дац вай, хӀана аьлча, кхыдола хӀамаш хьалха детт вай. Цхьан оагӀорахьара из Ӏа лорадеш хилча, ну, дайтац хьога, хӀана аьлча. Юхе дахар да Даьла моастагӀа. ГӀулакхаш да. ГӀулакхаш кхыдараш хьалха доагӀа хьона. Ала йоах, ер Ӏа аьннад, бакъдар ма дий аз, ахара. Иштта цу хӀаманца шийна утешать деш, водача воагӀача йоахар дуча кхоачаш хул вай саг. ТӀаккха ламаз хӀама юдий? Юда. Кхыдола хӀама вай, укх сахьате хьадергда аз, оал, кхыдар оал. Укх сахьате хьатӀакхоачаргья Даьла воацача хӀама хац. АллахӀа ший дикача хӀаман тӀа совдоахалда вай. Ламаз из хаттар, ламаз эггара хьалха хоаттадола хаттар да. Цхьабакъда дӀахо дарж хоаттарга шеко яц. Кийча хила веза цо ший низ ма кхоачча. ХӀара дола хӀама кийча, ше дола хӀама кийча хила веза. ВаллахӀи, веза-кх. Цудухьа ший низ ма кхоачча, аз ма хьац-кх вай хьеркӀигаш ма цӀенна цига дӀакхоача, Даьла къахетам боаккх ма. Цхьабакъда ший низ кхоачча, ший хьаькъал дӀакхоачча дола хӀама дий, из хьа низ кхоачча дола хӀама Ӏа ца дича Дала хоаттадолх. Хьа низ кхоачаш да хьона йоахар ца дувца. Хьа низ кхоачаш да хьона ханахьа ламаз де. Хьа низ кхоачаш да хьона наьха хӀама тӀа ца кховда. Хьа низ кхоачаш да хьона наьха сий ца доаде. Хьа низ кхоачаш да хьона хьай дезалашта доал де, хьай фусам-нанна доал де, хьай коа керта хьеша, наьха коа керта ма хьеша. Из хьа низ бакъ дац. Но из хьо деш вале, наоборот, значит, шайтӀа мукъагӀа ва-кх. Из вале, со вале, бебар да. Дас тела кхесташ да-кх вай шайтӀо. ТӀаккха дӀа Ӏаш дийшача тӀехьа тора Хьасанул Басри яхача тайпара, юха вахийта цо яхаш, вай мухь биттаб, вай юха дайтадац. Ну, жоп дала деза да. А жоп мишта лу? Ӏазапаца, вай Дала лорадолда. Из хила Ӏазап да. Венна дӀавала йиш йоацаш. Кхы теха доацаш Дала фу да ца ховш. АллахӀа ший бусалба ма вар сага атта йойла. Амин. Барт хоаттам эца ма бола моттиг. Амин. Даьла раьза хилва, Ӏийса, баркал. Баркал мо хьавара, хаттарашта тхона жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доахаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.